Sanibonani, molweni, ndiyanamkela ku-Ezasi TV ngesiXhosa. Umseleku ke uvakashele uMacele uthi ufuna bathethe ngalaa nto ye-trip lena uba ngakhange aye. Ufike watsho ke kuye ke ethi ke uMacele hayi mna ndikhathele kukuthetha ngale nto, andikathetha into eyi-one oko. Uthi umseleku kodwa ngondiyithetha phayana sidibene sonke kwi-birthday kutheni ungatshongo into yoba wena uzokwazi ukuya. So uMacele uthi angeke akwazi uthetha into enye. So umseleku ke uthe ke le nto uyenza ibe weak ifemeli wena ngohlobo wenza ngalo. Uthe uMacele if izoqiniswa ndim ingaske ibe weak. Umseleku ke uthe ke ecaleni le nto ayenzayo uMacele izomenza ahlale ngegama kwesi sihlalo akuso, kodwa ke uyobe se-useless. uMacele ke uthi yena qho xa enika ubhutiza i-second chance kuya kuba worse, akho mahluko. Uthi umseleku kodwa if yena uMacele ebuya umva kwizinto ezenziwayo ayenzeki i-unity, alukho ubumbano kule femeli. uMacele uthe leyo into kwakufanele uyibone kwasekuqaleni ukwazi ukuyimainteyina. Umseleku uthe ayikho into eyenziwa nguMacele ayithatha lightly, iyohlala ivakala kuye. Uthi ke uyindlovukazi kule sithi okuyo. uMacele uthe ayesihlalo yona into ungayiphathi, uthi ayithi shu nje kum, andifuni nobe sibe sithetha nothetha ngayo. Umseleku ke uthe icacile ke wena uyazidethrowuna and you are going too far ngale nto. uMacele uthe akuliwa, kodwa ke kumele sikhumbule uba ngoku sasivumelana ngayo yonke le nto kwakunini. So uya kulaa 20 years ago ke. Umseleku uthe akekho ke umntu endimseve njengoMacele. Uthi ndimseve ndangade ngathi ndiyibhoyi yakhe. Ethi ke uMacele is treated more like a queen. Akasebenzi kodwa futhi akadingi nto. Ethi kodwa ke iyawufika ke imini ayozisola ngayo ngezenzo zakhe. But kule part yokuthi akasebenzi uMacele lo andithi wenze ezomshado, akasebenzi phayana. Okunye sasike savezelwa uMacele esebenza kwinto ye-funeral parlour engathi bane-partnership okanye yabo, i-board member khona engena ii-meetings. Ayingomsebenzi kuwo lowo, okanye umsebenzi ke kuye kukuba abe usebenzela enye i-department ngaphandle kwento ehlanganisa into yakamseleku. So inobe njalo. uMacele ke uye wamenzela ke umzekelo ke ethi make sibeke le glass, xa sithetha ngale glass sithi ke iglasi ebesiyithanda le nawe yophukile. Xa seyophukile ke ngosingakwazi nophinda siyithathe siyinxibe. Useleku uthe ke ecaleni akho glass yaphukileyo apha, qha unenhliziyo elikhuni, unenhliziyo embi ethi uzotsho zonke izangotshe ezi. Wathi it doesn't matter noba akahambelani nale nto, sizawumgcina eyifenitsha ekhoyo endlini. So ndifuna uya kule part yethi nenhliziyo embi. Njani uMacele emthathele osne wathatha nomzukulwana, eyo nhliziyo entle naleyo. Okanye kumseleku iyawuthi zibe entle inhliziyo kaMacele avumele yonke into ayithethayo because kaloku uyamondla ngokutsho kwakhe. Wabe sele eqala ekaMpumelelo ke umseleku into ethi ke uMpumelelo uzozeka. uMacele ke uthe mna andingendawo ke kule kamseka uyokuzeka koMpumelelo into. Athi ke umseleku uyitsho le nto ngoba ngokwesintu if uMpumelelo ethatha umakoti kuzofuneka kuqale yena athathe wakhe umakoti since ke engekagqiba uthatha. uMacele ke uthe ke ecaleni le nto ke it shows that if yena eyifuna into and desperate eyithanda futhi into uyakwazi ukuyenza. So xa engayifulfill ii-promises zakhe kuMacele ingoba vele akafuni. So inobe njalo. Uthi ke ngeke angayenzi ke umseleku yokuthatha umakoti ngoba kukhona abantu abamtyityimbisela umnwe bethi if ethi yena uzothatha omnye umfazi bazohamba. Ngokokwakhe ke uthi konke ke oku kukundidelela nokungandihloniphi. So uthe ke ucela ukumzisa ke lo mntu wakhe apha kuMacele ambone. uMacele uthe akafuni ukuziselwa girlfriend or umakhwapheni. Uthi wawuqale apha wandixelela ngoMakhumalo then yatshintsha wathetha ngoMaMtolo. So umseleku uthe ke hayi leyo iphathi ndizokuphikisa ngoba kaloku uthi kwakukhona uMakhumalo, abantu bakhalaza bethi ndidla ekhayeni since enonkosikazi onguMakhumalo. Ethi yonke into nguMakhumalo, yonke into nguMakhumalo. Uthi ke ngoku wayezoza kanjani ke umntu wakwaKhumalo xa uMacele sethethe kanjalo ngaye. Uthi kukho aba bafazi babini uMayeni noMangwabe bathi uMaMtolo abamfuni nokumbona, uzoza njani ke umntu sele bethethe ngolo hlobo. uMangwabe yena uyalwa, uthi akafuni ukuthathwe omnye umfazi, wathi uzophuma kulo mtshato.
Uthi ndithi ke ngoku sekulixesha ke sekuliyo laa position yoba angahamba uba uyahamba okanye ahlale, it doesn't matter, kuzokwenzeka okufanele kwenzeke. Uthi uMaCele noMasawule babesilwa ngabo ngayo yonke le nto, ngabo aba bakhontribhuyutha kakhulu kukuba angasi-achieve ngohlobo athanda ngalo isithembu sakhe. Uthi ke bekhona nje aba bafazi bakhoyo ndibathathe ngenkani. So mandivele ke ndenze ngolu hlobo bendisenza ngalo ke, vele ndiyolobola. Bavumelele ke leyo, wathi uMaCele ndingavuya kakhulu uba ngenza kanjalo. So umsele kuthe ke uphoxekile kakhulu ngabantu abebebathembile uba uzoyidudula nabo le nto, bangenwa ngamanzi emadolweni, ethi ngoku abanye sebelibele nezo positions zabo, kodwa ke yena ngeke aphele amandla, usazoya phambili. Enkosi, ngicela siqhubeke, silike, subscribe, singakhomenta futhi. Bye.